Bokolia irrigation alongle along eviction kapalom kekhang lake EM Madhuram Lekthe. Prapjin pen Rongker dovan, masjid, church kepri asonthotsi mandir anta patong-et nangji. Semson Ingti. Inglong ajo rit karhi mate me kekai ahut chophripri ason plenglim kalidet ke EM Madhuram Lekthe ajoklo. Volongkom Aji mate Bokolia irrigation alongle along aron re pen kedo atum aphan eviction asai kedeng lake keche aso aphan kapathe kapalom kedokok ajok eviction abang incomplete lo mate papleng un-edet lake EM Madhuram Lekthe si adai che-en nangji. Department alongle along aron re pen kedo-an eviction nangji pusi Assam angkangpi along setame Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapinkhat atengsi hem patongbomlo. Lason apor ahut Volongkom Aji irrigation alongle keche atum aron re pen kedothip adim tharli nangji pura sai klembom ahut EM Madhuram Lekthe methang amat chethordun plutsi mandir hini ke papri longledetlo. Alangli nithom angbong apor hangpidunsi katharli asai pangtonkoklo. Seta non abangke nithom kali, irui rui ni mate 2 weeks pleng-etlo. Konatlo lapen komatlo laso mandir kepriji? EM Madhuram Lekthe ma mate keche aso atumsi chepripo? Jongsi mandir papri longle pulote aphrang pensi hadak Rongker adovan, church, masjid, namghar anta papri longledet nangji apotlo ke. Non keche aso atum kardom ahem amandir aphan abangke palom vong ke keplak kebeng kalima pusi inut rat sai klembang Semson Ingti pherangke angno lamthe paklang. Lasi Volongkom Aji eviction ke inglong ajo rit karhi mate rit me kekai ahut ason me kedam alingsi me chochotlo. Adim palom krai amat me cholap kalidet asonsi eviction ta kapalom dokoklo. Lasi kevangji arni rat thurpak pen EM Madhuram Lekthe ahem chekomdam jokplot pen alangli alam chak ateng nithom angbong apor nangpitha lapen neli EM pen amatsi laso mandir patong pupu ateng klempo bon pusi Semson Ingti pherangke angno ningthe chepaklangthu. Klem ta jokje, tam ta jokje pu ajat rat atum ning klarsak kalidet, labangso aphuthak abangsi pini neli ahin pen setame rat aphan paklar ingtung. Athe Volongkom Aji along katharli asai kedeng abangke, mane hala ilitum Karbi atum le kheti kachoklem, inglong arit panpo, inglong arit me kekai le ke, me kechoche, inglong arit me kekai le, inglong arit me kechoche palom sukreng ason athaksi Volongkom Aji along irrigation department alongle along eviction mate katharli asai keklem abangke hadak ke ingtheidang kali. Angton pen ketharli asai kedeng lake avon kechoklim kali pu abangsi kadokave a Karbi Anglong arat lapen hadak methang Langpher along, Volongkom Aji along arat atum ma setame aning ingsamsedet. Athe haladak me kechoche atalom do-ola. Inglong arit chotukiji pulote me kaijok pen me seklun nangji, me cho-et nangji, lalote kheti klem mepo, sok chonong mepo, nempo chonong mepo. Non abangke haladak abangke klemlo, klem ke klemlo, setame kepalom dokok. Kepalom dokok pi apot ma rat atum neli la inglong arit me kekai pen inglong arit me kechoche palom sukrai pu kejong idam abangke. Haladak eviction kurilo, eviction asai denglo, ba katharli asai denglo. Jitu department alongle, ko-an ma ladak kedo adon aphai kedo-an ketharli-et nangji abang tharliledet, tharliledet. Lapen anparta kemang humeme abangke hala dak khei dhorom pangbar nangne, pangjok nangne pu adim along abang Langpher local a EM lo. Akehai amen sung-ikdet nangkokpo Madhuram Lekthe. Asangho abang haladak keplak keplek asonsi dak abang thekdak, theklonglong. Setame alangli abangke pulo rat athengno vanglo, nithom an apor nangpitha. Latum kardom kardi nangji murti murjong aron pen arkli phejosi terek lang pu. pu apor kehang alangli masi rat along suntuk rat athengno alangli arjaplun si kaningje. Rat aphan alangli lamchak ke-en lapen alangli si adai kechi-en. Hala non abangke dhorom alam vangjuilo, khei alam vangjui meme. Alangli abangke labangso a-risk abang adai abang chi-en peme nai. Athe haladak akaprek kaprek kardom kardi adhoromo ahem do. Assamese atum kardom kardi aning kirton ahem do. Lapen haladak Muslim atum kachardom adim mosjid do. Lapen Christian atum kachardom adim church ahem do. Lapen haladak Karbi methang sojong Karbi, Karbi atum karkli kaphrijo nangji adim Rongker karkli adim ahem do. Seta Madhuram Lekthe alangli abang hala mathadamdedet. Halahai ke dhorom kali, halahai karkli kaphrijo adim kali, asonsi mathai ko. Halahai ke patong an abang ke thang alam ave. Seta la mondir humni kipriji ahut abang alangli methang kengkam nangchijor plut. Rat along alangli kengpak nangchibisi thanang ko alangli si arjap thi. Athe ihum abangke Bihari atum kardom adim, ihum abangke Bengali atum kardom adim. Lasi Madhuram EM asaho aphan karju nangji, rat aphan pe nai abangke nangli lapuson abangke klemri, je khei charvo duk meme, dhorom aphan kangvai pen nangli arjapri. Nangli inut songjapo pote nangli haladak nangli EM vek le putangte, methang a-Karbi jitu kardom kardi adim Rongker ta petongri tha, church ahem ta petongri tha, ba mosjid ahem ta petongri tha. Kirton Assamese atum kachardom, Assamese atum kachardom vek akirton ahem sitame petongri tha. La kardom kardi ahem an abangke nithom abangke apor pitha, latum arong ateng pen pachardom pachardi ra, latum aphan apor pisi nang abang si ningje rap pen nai. Bonta hala mosjid, church, Rongker ahem, kirton ahem ketong abangke alangli achehra ave. Seta la Bihari atum kardom adim lapen Bengali atum kardom adim abangke alangli methang masi arjap thip thanang. Seta hala amethang hadak kardom vek apujari atum abangke arni sam kepetong on pu bangso along atum klardak alam pilo. Setame nelitum anta hadak dunlo, neli methang ta chingkidunlo labangso je EM aphan. Amatsi methang EM apotsi alangliphan aman apeng abangke pangbo nangne pu. Aman apeng pangbo nangne pusi nithom apor elo, nithom abang tame pini abangke hopta isi hini partang elo. Irui rui ni partang elo. Lasi alangliphan abangke, non abangke alangliphan nongno aning tungte. Seta me nangli lapuson abangke kengkam nangchijor dunle. Rat akemang along ke. Halalo nelitum pon re lasi prapjin pen haladak kedo-an jitu aron re nelitum kipu abangke la mondir honi chot kalilang. Haladak irrigation along le along kedo atum do-olang anung are. Halatum abangke stay order dopo, ya atum ya patta dopo. Irrigation along le aron re pen kedo pele konat apatta si dak kevang la. Halabangso abang ta nelitum rat kachinine. Lasi non nanglitum pherangke amei pen neli si kachiningri kangtung, sodak pen kachiningri kangtung abangke, ladak abangke ingsamjin pen je Madhuram EM ahem ta puthot rat atum dampak pen chingvai damjokplot pen puthot alangli haladak labangso asai abangke chepangthirvet abang si keme, athe labangso arit me kechoche abangke rit nongno kheti choklemno pusi nanglisi labangso me kechoche ajo-an ke charhipo pusi nanglisi adai nangchi-endun. Apotsi la me kechoche patalo apa apalom sokre de abangke nangli charhi serak ot. Charhi serak ra pangthai serak ot pu abangsi alangliphan sodak pen longle phelang kachesong ahin pen alangliphan sodak pachinidun kangtung abangke.